The strange part bahlale yona nto into ilandikayo mna strange about le case and nalandika yoba amapolisa athi akanokwazi uvula icase and kukho umuntu otyholwayo. If uqhekezele mosuba ungayazi uba ngubani oqhekezileyo. Kuthiwe isuspect ngibani. Uxela uba isuspect nansi ya. Awutsho ba nguye but uyamsuspect. Then amapolisa athathe unyathelo ahambe ayophanda ayenze uphando. Uya understand? Kwi-case serious lolu hlobo ene-rape phakathi enomntu o-mentally disturbed, you understand? And ke ngoku utsho usise uba kukho abantwana abancinci ahlala nabo. Abantwana nawo sebenala ngqondo uba olu hlobo siphetheke ngayo kwa-16 we better sihambe siyo-adopthwa ngabanye abantu singasihlala kwalapha ekhaya. So i-strange kakhulu olu hlobo iyeka ngalo. I hope abalandika i-viewers e-BCM TV they will come up with a solution. And mhlambi ke banincedise nani ningabahlali and kwesi stage ke ngoku inenzo ba mhlambi ndiyazibona ke ubuthethe ngepetition mkhuluwa. There is a petition esayiniweyo ngabahlali and le petition ithini content yayo. Yes, ngasifundela mkhulu. Justice for your term. This serves as a petition to remove Lungisile Maweni, the perpetrator, from our community. This comes after he had raped their 10 victim. The matter was reported at NU16 police station. The community has noted with concerns that the perpetrator has been previously convicted for a crime similar to this. The perpetrator shows no remorse for his behavior as he continues to be harassing little children that are passing by his house on their way to school and shops. I hereby sign the petition in agreement of the removal of Lungisile Maweni from Area 3 and 16. And mkhuluwa if unosondela just usibonise just uba abantu abahleli abasayinileyo apha kwezi petitions zakho. Abantu abasayinileyo apha more than 100. I think yabona 105 lo. Yeah. On any page. As any page. Ikhona nenye. And aba bantu basayinileyo zi-household zizindlu. Ngabahlali balapha apha. Yeah. Bonke up to 147. Okay. Yes. So i-decision seyithathiwe ngabahlali. Yes, mate. Oba whatever yenzekayo animfuni apha lo mfana. And le petition ke ngokuyibimela bani isemapoliseni mos ne? Yes, mate. Or na kwi office kaCeba beke naya khona nayo mcacisela. Kulo uCeba is well aware of the matter. Yeah. I remember indoba wakhe wanathi sise police station. Sithetha no station commander. Uba sisithi lo mfana simfuni apha ekuhlaleni. Yes. Hence ke ngoku kungekho icase against yena kuba ube besithi ke abecuphi aba besithi hayi akundibambekayo. But u-station commander made imeans izinto ba ngalamzuzu wathi no uzawuthatha susu ekuhlaleni. Bamnika ke ngoku into ethi for your safety and nento babahlali bafile be safe uzihambe awungabikho pha ekuhlaleni. Waphuma the following day because akho case was against them. So akho papers yoba bamgcine pha enantsikeni esile. Waphuma uphuma kwakhe uhleli about 2 days or so apho ndingaziyo. Waphinda wazoba lapha. Khanga hambe ke yena uyivele wazixela buza zohlala apha. Nathi ke elinye solo ke manje longeze emkhulu. Kule meko yoba kuthiwa lo mfana wenze lento kulo mfana. Amapolisa awenza nto. Yeah. Ukhona nowesibini ammentionayo lo mfana. Ekufumaniseka into ba amapolisa futhi uba benoncwina aba bantu bobabili okanye azame ukukhangela umkhondo ebenokwazi ufumanisa uba omphi omnye. Yeah. But ke ngoku akho kwanto ayenzayo, akho kwamntu ambizayo uba azofuna uncwina yena uba ye ithini lento lena imile njengolo hlobo. Siyachaneka ukuhlala because asazi ngomso singavuka kuthiwa kwenzeke intoni kumntana kabani.
elapha lo mfo and ke ngoku nale petition sisemapoliseni amapolisa la angasihoyanga ngoku asazi nawo ukuthi imicimbi waba azawusihoya nangoku sezinzame ezi zoba esibona ba akho mntu usinika ncedo njengoba sibize nani njalo yileni ba siyabona ba uncedo asidwe solufumana zinzame ke zizepetition nento basibize nani uba ingase ngokolhlobo loba iBCM TV izile apha izawuvela nakuwonke lento lesitho sifumana uncedo apha kule area apha kwa16 ayikho into ekuthiwa iforum forum salabahlala andiyazi mhleka sibanda yayiqala ngaphi leyo into when it comes to forum asinayo okay kodwa kukho into ekuthiwa ukhona umuntu okuthiwa CPF abantu abatshoyo abakhoyo ke abahlala kwalapha ekuhlaleni nothi nangosuku olunye khuluwa wami xa ndikuxelela ungakuxokisa uba athi nanga amanyathelo endiwenzayo okanye ahambe nathi ndimsele nayo ipetition ndathi nansi wathi hayi yena akasayini ipetition because uyimember yena ntsika yale CPF uyandiva mkhulu wathi akazuyisayina ipetition kuba uyimember ye-CPF so uzawukhaba ezi-excluser yena kuloo nto leyo nantsi ke enye into mandinothe kuwo asiqali ke uba nemihlangano elolu hlobo ekubizisa wena ngoku siba nayo imihlangano nathi ngenxa yale meko sithe kwimihlangano engaphambili sathi xa sidibanayo samwe wafika enxelile uyandiva mhlekazi le member CPF le member ye-CPF wafika enxelile wazothuka kwathina nakusiso wamthuka lula apha ecaleni kwam so actually anincediseke akancedisi lo mntana wenzakele uyolala esibhedlele la mntana engakwazi uzibamba unamba 2 ezihambela kwathiwa ugqabuke intontoni wayokwenza ioperation unxakanxaka la mntana kulaa ndawo andiyazi ke ngokuba iphosakala phi na because kaloku i-understanding yam umcimbi ofana nalona oyiye emapoliseni bebengafanelanga uba bayile bayosifuna ingxelo zikagqirha bebemele uba bayile uba ibiyinto ekhathalelekileyo lena yalo mntana wenzakele la mntana asithethi ngomntu thina orechiwe waphakama wahamba right uvele ulala mntana umama wakhe simngcwabe uba makabe umama wakhe ungcwatywe ekhona ngoba ithe iclinic makulindwe kugqithe isifihlo sikamama wakhe then asiwe esibhedlela apho afike walaliswa khona wasikwa une-operation namntana enkulu kufa unendawo evuliweyo for uklinwa asikwazi uthula singaba bahlali asikwazi uthula sithi cwaka singaba bahlali mabasincede abantu abanendlebe zokuva okanye abanamacebo bathathe uba ungajonga phemveni kwakho ubheke ujonge kule ndlu le ndlu yalibona ithango uba liqiniswa ngenxa yesizathu salo mfana because kufumaniseka uba uzile apha uzongqingqiza kukho abantwana bancinci aba bantwana bahlala nalo tata omncinci wabo abakabinayo i-20 years ngamasana xa beqhobe efestileni bafumanisa uba nguye ugungquza amacala sithula njani waphakama utata omkhulu iwele likamakhulu wabo lenza laa nto abayazi uba mabathini apha lethi xa kuzawulala wabonela xhego litothoba lizoma kule gethi lizoyiqinisa so sisonwaba njani because nobuhleli kwakho uvalile ngebhagla nantoni akho nto imnandi because kaloku kukho le ntlungu Enkosi mama asinaxesha kuya kuba mnyama mkhulu to everyone umameleyo olapha kuBuffalo City nongaphandle kuBuffalo City sicela into yoba le meko kaLiyathemba ke kubekho umuntu owenza imeko yoba ihoywe ngamapolisa ke kufakwe uxinzelelo apha emapoliseni kuzobanjwa le perpetrator and lo muntu uba ndiyaqiniseka uba usasayina so kungakhe kuhanjwe kutsalwe idocket lakhe kutsalwe ifayile yakhe yaziwe uba imeko yakhe ithini na azosuswa apha ekuhlaleni asonwabanga sinabantwana ngokuqinisekileyo ke wonke umuntu osimameleyo unayo umntana unayo udade ongaphilanga unayo ukhazini ongaphilanga akanawuthanda xa enomoshwa ngolu hlobo kumoshwe ngalo lo mfana siyacela singabahlali baka-16 sicela uncedo